Hi, mipi te ho, hiche channel hin ve jouse nabonchauvin nikho pha. Eiho Kuki Society sunga Kuki YouTuber ho Q and A ini bol diu ahin, hiche na dinga hin apatna pen in Pu Hinkho Lamhil YouTube channel neipa ama hi ini bol diu ahin, hijeh chun, lemna ini peuvin ahi. Question langa nache pai jeng tau hitin, tun nangma self introduction kiti le nanu min, napa min, hoilai muna nachen ham ti ho themkhat hin seipeh leu chun kipah um inte. Kakipah e kei jong, amasapen in, keima side a konin, hiche channel hin ve ho jouse ahin, chutah le hiche video hin ve ho jouse nabonchauvin avelin kajana salam kahin peuve. Keima self introduction ahin, seiding tampi jong aumpon. Keima min chu ahile, Seiminlen ahin. Masanga kana chenna kho chu ahile, T. Vakonphai, Saikul langa um, Saikul Subdivision, Kangpokpi District muna um, T. Vakonphai kho muna pang kana chen ahin, chulai kho kaseiletna, kahung penna kho mun chu ahin. Tuletua kachenna hi hile, H. Molhoi ahin. Kanu kapa min chu ahile, kapa min hi Lunkhohao Touthang ahin, kanu min hi hile Lamkhohoi Touthang ahi e. Hichan chu keima self introduction phat tante. Kipa umin, abana chalou hitin. Question ani channa hin nangma nathanopna pen ipi ham? Hitin hin seipeh un. Keima thanopna pen hi hile, mihem hin, mihem khat hina chun thanopna hi jat jat na kinei in, lasa thanom loi, bolpeh a thanom loi, ahiloule jat jat na thanom tamtah kiumin, keima thanopna chu hile, keima hin thanopna kinei tamtah kinei jongle, thanopna hi ni kanei in. Kathanopna ni chu ipi ham tile, amasapen a hi bolpeh ahin. Anina a hi hile, lasa ahi. Kipa umin, abana chal kit u hitin. Question number 3 na hin nangma education qualification, background themkhat tomcha nahin seipeh un. Keima education background hi ahile, kaneo a pat, achomlam tah in hin sei kating, ahivangin nursery kahin sim a pat hin sei lang na. Okay. Nursery, ahiloule KG 1, KG 2 ini tiuvin. Hiche KG 1, KG 2 hi hile, tua kachenna, kana chenna lui, T. Vakonphai kho mun a hin kana simin. Masang chun Bongi School tin jong ana kihen na. Tuvang hin akhangtou lheh tan, hoitah in, oja hin student hin hoitah in akhangtou tan. Class 1, class 2 hi hile, ahe jong um intin, ahelou jong um intin. Chulai, Likli Leitanpokpi a Sal Norin School, nang jong nahin het tah ding ahin na. Sal Norin School. Chulai muna chu kana sim ahin. Class 3 kasim ding kum hin insung genthei jeh in, alekha chu ana kisim jou tapon, aban ana kichal jou tapon jeh chun lekha sim hi ana kinga in. Natoh in inu ana kithopi na hile, class 4 hi Model School a kahin simin, Saikul a pa Model School kho la kon kahin simin. Chutah le chujou chun Panggei a kon RAM kiti school khat aumin, Royal Academy of Manipur kiti RAM kiti school khat ana umin. Chulai mun a chun 4 in kana kithah pat in, 4, 5, 6, 7. Hijeh chun RAM a chun kana kai in, Panggei a kon private boarding khat a kana um in. Class 8 hi hile, Sombung langa ta Pourabi kiti kho khat leikai khat aumin, Meitei leikai khat. Hiche la kon LMSS kiti, Lamjing Meira Singdam Sang kiti Meitei school khat ana umin. Hiche lai school mun a chu, ka upa warden ana hi a, na chu kei le ka naonu kana kai ahin, chule chun class 8 kahin simin. Le 9, 10 hi, Model School a kahung thah kai kit in. Class 9, 10 hi 2011, 12 kum a chun Model English Higher Secondary School Saikul a kon kana simin. Class matric exam kapehna chu ahile 2013 ahin. Chujou ahin, Higher tua Johnstone na, ihet diu hin Johnstone Higher Secondary School a kon class 11, 12 kahin simin, kajo jo in Modern College a kahung kai in, Modern College a hi 2018 kum a chu, graduate kana chai ahin, hiche kachai jou a pat ahin, aban jop talouvin, hiti hin bol thei thei, toh thei thei katam, hiti hin kaum te. Chuchu keima education background chomcha hin sei. Next chan, ana bol kit tin. Abana hi question hile, nangin nadu pen le nadu mo pen, ipi me ham? Mihem hina chun, mi jong hi, idu tamtah um in na, jongle nang pen nidoh jeh a chun. Keiman kadu pen chu hile. Anche lou hing jong, ahilou le sa le nga jong tamtah kadu um nan jongle keiman kadu pen chu vohsa hi. Vohsa hi kadu pen in, chutah le kadu mo pen jong nati chu na. Kadu mo pen hi hile, kaneo a pat a, kaneo a chu ahile pum neh a kani neh lou ahi. Tua vang hi tham them kane tan. Tulai tah hi a season jong ahi. Ahivang a kadu lou ahi, kaneo a pat a kahin du lou chu ipi ham tile, gutoi na. Gutoi vang hi kaneo a pat a kahin du lou ahi. Abana chal kit hitin. Who is your favorite Kuki gospel singer? Female, numei a. Female a na. Lasa jouse keiman kahe jou pon jongle, keima het sunsun ho hi abonchan kangaisang in na. Kangaisang soh kei uvin, them jong athem thei soh kei uvin, hijongle hiche ho na a chu khat ga lhen ding hile, adang ho chu them moi kati na hilou hinla. Tuni nikho a nangin nangaisang pen tia neihin doh jeh chun keiman kangaisang tamtah lah a kaga minthah thei chu koi ham itile, nungah Lunngaining Touthang na. Ama hi kangaisang pen e, ti tau te. Kipa umin. Tu ban question ahile, eimi actor le actress hi koi nangaisang pen am and why? Actor, actress ani ana. Actor, actress jong hi atam lheh tan. Athah ahung so chanin ahoi thei cheh cheh uvin, athem thei cheh cheh uvin. Hijongle, keiman kani ngaisang masat ti tau te na. Tua athah ho athem ahoi tamtah um jongle keiman kani ngaisang masat pen chu hile, Paolenkom ahin, pasal langa hi. Chutah le numei langa hi Sangpui ahi. Amani kangaisang na ajeh hi, kisei le, eima hinkho het ti dan chu masanga Dehjamang ho khang lai chu hile, akivet thu hin film langa ahilou le ipi ham, nasatah a ani kilut lou lai, ani kihethem lou lai na. I u te ho, eiho chung chunga ho chun henan tin, cha cha akineo nalai a cha. Ngaisang ji dan jong cha ani um thei behseh lou ahin. Keiman film lang kahin ngailut, kahin ngaisang, ahilou le kahung lunglut a pat a kavet masat pen hi Paolenkom, ahilou le Boichung ahin, Sangpui ahin na. Amaho film tho ho kahin vet masat pen, tabang ahi jeh hin, tua athah langa kati na. Kahin vet masat pen ahi jeh hin, amani hi kangaisang dehset e. Okay, kipa ume. Aban question ahile, ipi jeh a YouTube hi nahin bol ham? Nangma thanop jeh ham, or ipi jeh ham, chomcha nahin seipeh e. YouTube channel hi eiho Kuki sunga hung lut na hi sot behseh nai pon na. Ani masapen hi Pauboi ho, ahilou le Gibeon Media ho tabang ahin, chutah le loi le pai, eiho Saikul langa gasei ding a jong Brother Jampi Lalho ahin, ama hung kum ni kum thum masanga ani bol u hitan. Alui tahtah jong chu ani um na hijongle, chulai a chun alhangpi YouTube hi sum lona thei ahin, chutah le hiti tia memory sitna thei, video ahin ipi hijongle ga kholna thei hiti ho hi min ani he behseh pon na. Ahi a chakhat le ni um jongle alhangpin koiman he pon, tulai chu ahile alhangpia hitobang phatchomna ho hi min ahin het phat hin tulai hi YouTuber jong atam tan na. Ivan chi hi ahung hita ihin ngaisang nau, YouTube ihin ngaisang nau hi sot nai poi. Kasei khel lou le 2019-20 tila lockdown ahung un la akhoh lai tah chu na. Cha chu chulai tah chu alhangpia mi hi khut khat a hung kipan ahin. Chi masanga ho chu stage khat ahin lockdown in ahin pohdoh YouTuber lom khat jong hi um in. Hiche lom khat a hung chu kei jong kajao ahin. Lockdown lai tah chun, ale, khosung jong kikhel thei talou, insung jong kikhel thei talou ahi. Mi kho jong kiche thei talou. Hatpen a chu, eima khosung jong chu ana na kipha jou ahin na. Ale hitabanga kipot thei lou phat chun, aboi hoi thei atan. Keima mi hina mong mong a hi mi vahat kahi. Le ta khosung jong kikhel thei lou phat chun, kagel in ahile, loi le pai, YouTuber, M Go ho ahin, Jampi Lalho ahin, Jolpa Bunglung a Minlen Tuboi ho hin. Chutah hin, kakivop jiuvin, ahilou le, kakihou jiuvin hin, amahon YouTube channel hitia chu anei u chu, kei jong kahung thanom in. Amahon jong aphatchomna tamtah eihin seipeh uvin, eihin seipeh uvin ahile, kei jong inspire kahung hi tan na. Ahi ti jeh a chu, YouTube channel hin sum jong akimu thei e, ti hi kahin het kalval a hi. Khosung ham khat ahilou le, area sung ham khat a, kin khat aum jong le, insung, ivan insung jing am na. Kin khat aum ahile, hiche video hong chu, ga kah ma channel a chu koi khom le khonung le, eima thi nung hen lang ahilou le, thang ijat ham khat jong hijongle YouTube a thil kikoi kiti chu thang thang a mang lou ahi phat na chu na. Hiche tabang hon ka ga gel le, kahung thanop ma kahin bol kha, he chomlam tah a sei ding a chu. Next question ahile, eimi film a dinga na vet nom pen ipi film? Eimi film ho hi, ave hon jong, hiche viewers hon jong hin ma da uvin na, eimi film ho hi, kaha ve ta behseh pon, ajeh chu film jong atam pon na. I film jong atam pon chutah le. Jong kaha ve behseh pon. Athah lang ho, athah lang alui lang umlou, keiman kavet nom pen na. Keima side a kona kavet nom pen ahile, alui lang ahitan. Alui lang a, tu deh jamang in ani tho, he ano nei ngai lou tampi ko. Hiche film mang ko, tu gei hin kavet nom nalai. Iti bang ni. Aban na cha lou hitin. Hiche hi, koi jong chu koi da jeng thei hi, ahinla, hiche tulai Q and A chu bol se lhangpin achi na ngai dol khat tabang nam tan na. Nen dol nai tin. Messi or Ronaldo, ateng le ipi jeh a na ngaisang ham, tu kong ka nin che hi. Hiche hi, eiman, adong hon, eima ngaisang hi doh ahin, eivang a, eima ngaisang hi sei phat le langkhat a idem lang tamtah um jin. Nei chu hi thusei hatah khat chu ahin, ahijongle. Na question a hung jao phat na chun, answer lou thei chu, answer lou thei hilou phat chun. Kei hin, ahile amani kikah hin, ani hanin ka ngaisang hanin, ahinla amani kikah a hin, Ronaldo hi ka ngaisang jep in na. Cha ajeh ga sei ding chu ipi ham tile Ronaldo hi, ti sei na ham. Body fitness lang ngaisang mi ahin, chutah le mi kihoisah, mi ki stylish sah na. Mi jong ahin, chutah le mi kithopi hat mi jong ahin. Ama Messi lang chu, ken ka ngaisang Ronaldo thu ka sei chun Messi phatna hen lang phatmona hen lang ama sa somin kikoi le na. Ronaldo hin dan mong mong jong hi kei hin dan ta kibah thimna khat aum ne. Mi kihoisah, mi kithensah, mi tabang in na. Ka kei jong hi, kei ti vang a hi, kei hoi a kihoisah hi ka hoi lou vang a. Ahijeh in Ronaldo hi fitness lang ngaisang tah toh in, amel jong ka dei in, chutah le athilpha bol ho hin, chutah le football thepna, ama thepna hi. Hangpia left right ahin, chutah le heading jong na. Ahi ahin, Ronaldo hi ka ngaisang jep ne. Tile versus vang. Versus. Next question ahile, hiche mi ti tampi jong het nom diu ka tahsan in. Question chu hile, ipi jeh a na YouTube channel hi Hinkho Lamhil nahin min vo ham? Di e ken jong, jeh ka gel phah lou be hi, gel phah lou be ni hin doh le. Apeh peh na answer jong chu ka sei thu ding ahi pon na. Ajeh chu hiche channel kani hon a pat na hi lunggel khat nia kani hon ahi jeh in answer chu ni dong jong le chun, ni dong hi jong le chun kani kipohsa ahin na. YouTube channel hi keima ka thanop mana ka mo hon hon le ti sei de ha. Tuna hi answer hi ka vaimo de hin na, ka honmo de hin hin la. Hiche Hinkho Lamhil YouTube channel hi ipi dinga kani sep ham tile, ka sei banga chu lockdown ahung um lai tah, lockdown toh lai tah 2020 ahi. 20 October ti lah vel a hi ka hin sep kana hi in. Pot la kipot thei talou, khosung ahilou le, insung kah tailou a kipot thei lou hi phat na chun. En jong, i bol thei ima lou um hi in. Hiche YouTube channel hi kihong hen lang, amin hi Hinkho Lamhil kisah hen lang, hiche channel a kona hin video moral umna. Ti dan chu eiho Christian chondan ti kitoh hen lang, ipi hijongle Hinkho Lamhil ti le, mihem khat hinkho a masanga, ju neh sa neh lang hi hen lang, ji nei cha nei lang hen lang, Pathen lam hen lang, tahsa lam hijongle, ima jouse chu Hinkho Lamhil in ahom hina, imasanga hung lhung ding thil jouse chu. Ahi a chu, short video ahin, ahilou le thu le la chomcha cha hijongle, gospel sermon ho hen lang ipi ho hijongle, chomcha cha hi sem a, ahilou le upload na. Hiche channel a kona hi khat beh hin, tamtah um kati poi na. Khat le ni beh hin, kisip phatna ahilou le, kigeldoh theina a, anei le. Tia hi, hiche channel hi kana sem hin. Iham ta khat beh hin kigeldohna le, kisip phatna neilou ta jong le, eima beh hin na. Eima tahsa tah beh hin, kisip phatna le themkhat beh, tahsa lam hilang lhagao lam hilang le. Machal, akimachal thei kha le tia chu hiche channel hi kahin sem ahi, kakipah e. Kipa me. Kichehsel in hin seipeh uvin na. Aban question ahile, itobang nungah ho hi dongma dinga nadei em? Ti funny thim ahi vangin hetlou poimo ahi na. Ajeh chu mi kibang pon. Nangma ngaidan. Keima deidan hile mi em chu tamtah numei ho seidoh ahile pasal nisa nalou Pathen he adu ada tin tamtah asei in na. Pasal dang tamtah jong chun numei kitah Pathen he ati mai thei he. Kei a vang chu, kei deidan ahile, dongma dinga kadei chu itobang ham tile, keima eilungset thei, kathu la thei, ahilou le, keima eijo lhep lou ding a. Ken relationship a kahet pen hi, ipi ham tile, kahet kiti le, kathet pen hi na, ipi ham tile, kijo lhep hi. Kijo lhep hi kathet pen in hijeh a chu jo seilou ding, keima jo a eilhem lou ding, kasei ngai ding, chutah le. Avam a kan vang chu, khoh kasah poi na. Ikum tam dungjui hin ex jong atam tan na. Ex ho hi nungvet ahile, athao tahtah um, agong tahtah um, avam jong um, akang jong um na. Chuchu ipi vetsah ham tile, kei hin mi hi ahoi in kave poi. Athao agon in kave poi, avam akan in kave poi ti chu hetdoh thei khat chu ahi. Ahia ken kadei chu, ham tile, eima ilungset thei, ithu la thei. Idan chu ithu la thei kiti le, eithu seh seh alah hilou ding. Aman eithu lah tah jeh a chu in ama thu lah nei na. Ithu la chu athu kila hi. Ithu la lou chu athu jong kila kit lou hi na. A chu vam le kan, hou le vai, thao le gon, imacha kathet pon, mel hoi hoi mo. Imacha kathet pon, ken kadei chu. Ahile kitah ding, eia dinga kitah ding, ijo lhep lou ding, eia dinga lungtheng sel a pang ding, numei hi kadei. Okay. Kei vang hin lim le mel in kave pon na, ahoi bou kadei. Ahoi deilou koi um dem na chang cha ti e. Kipa umin, aban na chal kit na chen. What would you do if you were a girl for one day? Only one day. Only one day. Numei hi ana toh ana tham ha, tam behseh in. Nikhat ti talou hin kholung kiai vang hi. Atoh chai but lou hin. Iban insung ama, amai kah seh seh, amai kah seh seh nau hin nikhat kichai thei na numei. Aya. Kei numei hilan. Nikhat na kabol di chu. Ka test. Sei di chu tam le nin la. Nikhat seh seh ahi seh seh. Boi vang sa boi tho. Numei, nikhat seh seh numei kei. I gel jong kikhel man ponte. Ta chu insunga bu le me kihon. Bu le me kihon hen lang. Van ho tham kisop hen lang, lho ho tham kiloi le. Nikhat seh tante. Okay. Aban, next question ahile. Ipi von nakivon le, kilom nakisahpi nam? Ahilou le na, nop nasahpi nam ti di. Masanga chu, 2013 tila, keiho class 10 ani sim lai ho tabanga chu ani kigong hi. Chilai a chun pang dress ani kidei na. Min uicha khat in chin an kikai jong le, chin kisut pia. La kikhai ahi kong a chi. Kikhai ahi. Tu hin oi hung po ta nei lai thei te. Tua hi le, T-shirt jong alen, alen. Eia dinga chu extra large ho tabang na. Yeah. Chuta le kameez ho tabang. Pang vang chu hithei tapon ta ken, kakivon nunung hi hile. Kameez ho tabang ta, kakivon ho tabang. Oi po jong kihe behseh lou te. Ti ho tabang hi themkhat a loose hi. Kadei, T-shirt hile kameez hile pi hile na, van a loose hi eia dinga extra large ho. Kakivon le nop kasa e. Ele, next question ahi, na favorite eimi footballer koi ham? Eimi. Tutua ka favorite eimi footballer hi hile, Saikul gamkai a cheng Bunglung a na, Seiminlen Tuboi kho, tu le tua hi keima favorite ahin. Chutah le kamin han jong akibang in na. Akibah man a chu kangaisang jong ahi dih pon. Ama hi abol thip, amin phao kihoi louvin, eima het jeng in jong, kisei da, Pathen ging mi na, Pathen a hat mi, ahilou le Pathen a kipe mi ahin, ahile, eicho jouse jal a hi kangaisang tum ahi. Okay. Next question hi le, who is your favorite Kuki YouTuber? Kuki YouTuber hi, YouTuber kiti le tamtah um in, YouTuber ho hin group jong achom in akisip in na, na jao lou ding cha kana. Kei jong kajao in, kani jao in. Membership fee jong kapeh jou lou, ni remove ta. Jan tun kajao jou tapon. Tuta ka favorite hi hin le. Favorite YouTuber hi. Astam behseh. Ma bang. Khat pen lhan doh ding chu kahe thei pon, hiang le. Adang chu chapang lang jong tamtah um in a. Ka min phah lou ding chu kanom thei pon. Kanam Jem hin, Jampi Lal hin, Minlen Tuboi hin, Bem Touthang hin, tah le Nampi Romeo hin, Siamboi Kuki Entertainer hin, tah le adang dang jong tamtah um in. Ahile amaho jouse jong chu kangaisang soh kei in, ajeh chu amaho hin video nop tah tah, content nop tah tah, ave ho dinga, viewers ho dinga na. Enjoy bolna thei video hi nop tah tah hin sepdoh peh jiuvin. Amaho chunga jong kipa thu kasei in, chutah le keiman ka favorite tu le tua kangaisang chu hile Gibeon Media kha na. Amin jong kahepoi, Gibeon Media kha na hile ama khun phat sih tabang in, ama kha hile alhangpi a gospel lang ahi in na. Gospel album thah jouse hi ama channel a kho athah jouse hi kimu ahi jeh in, ama kho kangaisang e. Okay. Hevang chu kahe hi, ama jong hepon te na. Ahile a channel a kona chu kahe na hi. Okay, kipa um e. Next question hi le, hiche hi mipi tampin jong ihet nom soh kei diu katahsan in, hiche hi le YouTube payment hi ijat vei namu tam? Ateng le YouTube video hi iti sem le hoi am, ateng le iti kum a YouTube hi nahin pat ham? YouTube payment hi atam behseh in, vel jat vei kamu tam tia, ikhut jong hi isim le, langa ikhut jong nga isim le, nga le, anga na hi phaman ji. Lai lai na kichai doh le le. Payment kamu jat hi jat mong mong ta. Kahe ta hi. Alhangpi a hi, keima het dan in tian chu hitabang question nin doh di chu kihe le, hin ma ikhat na na. Hin ma gel doh a answer chu hin kipah thei hin a pet pet na ni doh hi jeh chun kiang. Ta keima gel dan hi not more than seven times na. Vel sagi ho kalval vang hi kamu nai poi. Ti ta chu na hi in. Second question a chu, itabang YouTube video hi iti isim le hoi pen am? Eiho lah a chu iti isim le hoi pen am ti jong um pon, YouTube video kiti hi keima het dan in na. Aphat in apoh hin na. Aphat in apoh in. Alhangpi a chu short film ho hi bol a hin na. Subscriber hin, views a hin, fans vang chu kinei thou hin. Short film ibol a hin na. Hin short film bol chu nahet ding hin. Short film khat bolna chu at least 10K kichai hin. Themkhat smart deu in bol ngen ati le 20, 30K chu short film ahi vang chu ima kah hilou hin na, kichai hi. Ahile cha kona in lem u chu not more than 10,000 na. Hitia chu short film ho hi min angaisang a vet nom vang hin akimoh bol jou pon. Ajeh chu kasei bang a chun budget angai in na short film cha hi jong le. Eiho society toh ga vet kah dinga video hi tabang isem a hile, pha mi ti le smart tah a quality nei tah a isem jong le views aum ji pon. Aphat tah kitoh a, thu tah kitoh a hi vlog ho tabang na. Ga sei dinga tuchung bandh um ho tabang, strike um ho tabang chu na. Ahin chu tah le ipi ham hoilai mun ham khat a chu, ipi ham khat boina ham, kipana ham, ipi ham khat hung um le. Hiche tabang khu idalluhna isem a hile chun na. Views aum ga sei dinga chapang pa, Kangpokpi lang side a chapang pa viral boy ati pa ho tabang chu na. Mangku. Mangku ha. Amin lang kahe hin. Ala sa vang chu ka ngai kha. Amaho hung viral til lai tah ho banga chun. Ivet a hile ama video koi jouse chu views kal jeng hi na. Chutah le masanga Kangpokpi lang mama a, eiho isopiu Nepali ho khat, anal mo ji dan ati pa ho tabang na. Amaho tabang. Takhun mi khat hi kah kah le hung viral khat um ji ve to. Hiche phat le khun i ga dal lut na i kimupi a, i kihoulimpi ham khat ahilou le ama chung thu ham khat chu i sei a hi le na. Views vang chu kal jeng. Tin le athum channa hi ipi kum a YouTube hi na hin pan ham? YouTube hi, injo jep nung chun themkhat neo khat ka hin pan doh tan 2020 October ti lah vel hin na. Chulai, a date chat vang chu ka he tapon YouTube chu kivel le kihe ding hin. October he ti vang chu ka he in. 2020. Ahe ti ta chun ka he. Ole 21 ta. Kei jong ka he ta hi, kum ni vang lhing lou lai hi ana. Kum ni vang lhing lou lai, ahivang a lhing gu tho ta ve ta. Chuchu ahi a hile October 20 ahilou le. October 20 hung hi nante na. Paumin, aban question hi le, where is your favorite place? Nangman nop nasahna pen. Nop nasahna pen hi mun atam e, nop kasahna pen mun hi kache kha nai. Nop nasahna pen. USA la, ahilou le Dubai la, aton Singapore. Ahilou le, dang dang chu nop kisahna tam tam, nop kasahna ho kache kha nai. Keima che khana la nop kasah pen ahile Sikkim na. Le Sikkim a kache a Gangtok. Ta le, ta Gangtok a chun eihon talanga, ta Hard Rock Park a zip lining ti ho tong na. Chuvang kho chomin Gangtok langa chun, Sikkim langa chun asao in na. Hiche tong kho kichepna tamtah um in. Ta le chila kachena la a, eiho, China toh border a kache uva. Chulai chu temperature jong chu asa dap dan dan chu. Imai hi dap chun ajep jeng hin, adap dan dan chu. Chutah le eiho, ipi tiu ham eiho pao a kahepoi. Loi chal, bong chal tabang hin tin amul tola kai le ho kona. Cho tabang hin khom in, cho chunga hung kitou a, ahilou le. Amuna chu thingphung imacha kilou song le hampa ngen hi. Lai mol le thang in vetna, ahilou le. A weather ahin, amun ahin, amahon jong. Hiche tua kasei loi le bong tabang amul sao ho chu na. Cho chu, achunga jong akitou thei in khat, mi khat na 200 ni ahi. Cho tabang chunga kahung tou a, chulai muna kaga chena chu nop kasah pen e. Kipa um e na, question chu hia chu hitan. Achaina ding tabangin, tuni Q&A kahin bol hi, nop nasah nam ahilou le, keiho tabang YouTube account thah hin kihon hung kipan til ho dinga hi, ipi naseipeh nom am ti chu. Tamcha ho, hin seipeh le chun kipa um inte. Masapen, anom e na. Chula nangin invite nahin bol a. Refreshment koi jong le chun. Tui dap chan dom doh jong le chun. Jong ki, nin invite a kahung a kihou khom hina. Oi, von na liu a inui han chu, nopna pen hita. Isei doh sangin inui doh atam in. Chutah le, tutua, YouTube channel thah hin nei ho, neo khat kathumopna nom chu hile. YouTube channel kiti hi, ithanop mana, mo bol bol lou ding na. Tidan chu, eiham, ipi ham khat ha video upload thei khat le ni, iga mu vai ve ham. Ahilou le, iloi ipai, ahilou le mun khat na iche a, thil hoi thil pha khat imu jeh mai mai ham a chu. YouTube hi mo bol lou ding na. Henge eima thu thu hi hijong le, aphachom dinga i ren u le kati hi. Ajeh chu, YouTube a kona hi sum kimu thei ahin, akimu theina bana chun. Aphachom e na, aphachom e tiu te. YouTube, eiho, YouTuber hung um a kona thu le la ahin, ipi hijong le, hin kihe jep mai tai. Mi tamtah in, alen aneo, ase akeh, YouTube channel anei uvin. Hiti kha ti ti vang ma hi. YouTuber ahung tam jep le eiho society a hi khangtou jep dan in ahung um in na. Ei chu mi hi alhang alhang a thu um ahin. Eiho lhang ham khat a chu thu um ahile einin upload le min ahe. Kangpokpi lhang a boi jong le, Kangpokpi lhang a YouTuber um ahin, Lamka lang jong hitia chu amun mun a hi, Saikul lang jong amun mun a hi thu boi phat le hiche nang le kei ham khat Lamka lang ham, ahilou le, Kangpokpi lang ham, pa khat cha peh peh na gache a video ho chu upload thei lou hi. Hitia chun thu le la hi hetna agangin YouTube channel ihung kipe uva kon hin thu le la hetna agangin, hiche hi phatchomna khat ahin. Chutah le ibol mong mong uva hile, Khatvei kha lah man, ahilou le khatvei thanop man hilou ding. Thanop man a thil kibol vang hi sot pon, ngailutna jaosah u te na. Ngailutna jaosah u te na, amasapen a thil kibol jouse hi. Amasapen a chu, hung nom, abana hi hung hah cheh, hung hah cheh hin game jong i kichep le, i het diu na. Candy Crush ho jeng jong. Apatna chu nom a nom hin ta, 1000 level ho, 1000 ho kahin phah le, kajo lou phat ahi ta khu kamo koi te. Ahivang level chu sao tah vat nalai. Ei, chuti banga hi, i bol ba, i bol ngal uva ahile, society a dinga jong phachom ding, plus ei a dinga jong phachom ding ahin bol utin. I thanop man uva, khatvei van lhah thanop man a bol louvin, ngailutna tah tho in bol utin, chutile, eiho, mipi a ding hin, society a ding hin, phachom intin, eima changval a dinga jong phachom inte ti hi YouTuber ho, alhangpi a, pa hung kipan thah, kei jong chu kipan thah kahin na, jongle. Ei sanga junior ti tau te na. Ho a dinga chu kahin seinom pen chu ipi ham tile i bol uva i bol ngal le. Thase lou beh in, ngailutna toh tho in, ngailutna nei pum in bol ute ti hi. Achaina a kaseinom e, kakipah e. Kipa um e. Hiche video apatna pat achaina chan hin ve jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Hiche channel a dinga hi athah nahile, lungset tah in subscribe ana bol cheh utin, aban video ina sem kikah seuvin, nabonchauvin mangpha.